Tsali khu 94, Niepuu Jisu hie heshücie. Tsali khu 131. Tsali khu 194. Tsali khu 337. Tsali khu 337. Jihova nunu nie neiliecie, harie kemiathoko. Ketshe kemezhümia va zhü ru, Jihovae kemiatho mu kethotsa puo neiya. Kijüue Jihova kekhrie rüdi rüli kemo thuo chupfü ba. Jihova pie puo Kepenuopfü chükelie seyieu theja kepfütho zo. Puo kayie chütuo di puoe kedakelie themiako rei. Ukelakelieu Jisu Khrista za nu kenei se di Kepenuopfü tshe mu puo rüsuotuo ler bakelie peteko kelushüya. Siro online nunu uko ze kepekro keba peteko rei kelushüyawe. Tsiedo kerüsuo kehou tei hau nu, Eno Kevidzenyü Mere, Assistant Professor, Shalom Bible Seminary, Niepuu die se vor di uko petsoshütuo. Kepenuopfü kerüsuo tei hau nu, uko ki ketsokeshü, Enoli Abeno Mechülo, mu Enoli Megozie Mechülo. Baza seshüketuo Eli Avinuo Sorhie, mu tsali nu uko tashüketuo Eli Rügovinuo Khezhie. Therie nu uko tsali chüpie, Ukepenuopfü tshelietuo tsali khukrie 211, tsali krütanie bu sier di puotei selietuo. Sede tsali khukrie 211, ngulieta ro pete keze chethalie di kelilietuo. Kerüsuo nu zapu die bu kesie so di sier puotei selietuo. Eno Kelhoukhotuo Suokhrie bu Ketholeshü Keweu phrüshütuo. Dr. Thejayano Sekhose bu Ketholeshü Kesau phrüshütuo. Eno Khotuo Rhitsa, Associate Pastor bu zapu mhatho pete la kethezie khashü, kekhruo mu theja chashütuo. Süsie Eli Pelevinuo Mechülho ki miali tsali puo rünyülietuo. Uko bu kesieso di sier puotei selietuocie. Hagai thuthe 2 khuso 1 nunu 9 ketso. Puo tsügei thupie keba, rüsuokiu zayie chüketuo. Darius kediu dikelie cie, 2 cie, khrüthenieu khrü zha 21 nhie, Jihova die Hagai, siedzekesiu geinu vor di sie, Tsie Shealtiel nuou Zerubabel, Juda nu ang, mu Jehozadak nuou Joshua, zievo kezhathou, mu themia lhiekelieko ki pushülie, sidi sie, Nieko kebako donu supuonie ki hau therie ki zayie chü zokecü ngu ga? Siro nie tsie süu kedipuo mhie di ngu ga? Nie mhie ki süu kemethuo puota mo me? Sisierei tsie thepfulie, hei Zerubabel, Jihovae siya, thepfulie, hei Joshua, Jehozadak nuou, zievo kezhathou, thepfulie, nie kijü nu themia peteko, Jihovae siya. Mhachülie, kekreilamonyü a nie ze tuo zo, krodiko Jihovae siya. Nieko Ijipt nunu kepar ki a nieko ze dietsi diekhokelie die phrakeshü mhie idi, a ruopfü nieko donu ba zo. Michie hiecie, kekreilamonyü krodiko Jihovae puya. Puotei huoyo sie a vapuo, teiko mu kijü, tsiu dzükezha, siro kijü kesoko shü kenie lashütuo. Mu a seyie pete shü kenieshütuo, sitse seyie peteko kinyi vortuo. Sidi a ki hau zapuzayie kechüpie chülietuo, krodiko Jihovae siya. Raka chü a vie, mu suna a vie, krodiko Jihovae siya. Siro ki hau zapuzayie kechüu, kenuotsa therietsa ki rei zhakuolietuo, krodiko Jihovae siya. Mu thechü hau nu a kruokelie khashütuo, krodiko Jihovae siya. Tsüketso. Thesaloniako kerieu 5, 15 nunu vo 24. Tarhokeshü die thelako. Mia puo bu rei kekreimia puo gei kejokechü jadavü hiecie. Sikecüu monyü nieko huoniehuo gei mu mia pete gei mha kevi chütuo huo si zoliecie. Nie nei si tuolie, cha petewa hie. Mha kehoupuo nu rei Ukepenuopfü thezie zolie. Khrista Jisu la nie bu sikecü Ukepenuopfü medotacü la. Ruopfüu bie mhewa hie. Siedze dieko rütseta hie, derei mha kehoupuorei rie menuolie, sidi mha keviu theze tsa zolie. Kesuo süko therhieliecie. Nune khashüyakezha Ukepenuopfü bu nieko chükemesa puwalie, sidi nie ruopfü, nie kerheiro mu nie mo bu kru phrezhü di u Niepuu Jisu Khrista kevor nhie jotalie kelho chüliecie. Nie kiyakezhau sü dietho zo, mu puothuo süu chüshü zotuo. kecha chülietuo. Tei pesotho gei keba kekhrie hieko Puo, n pezie we, n kevi, n kezha, n kekhrie, hakoha medzütuo shierei, hieko mhakipuo nu rei hakoha chütsolie kenjükecü Kepenuopfü sü no zo. Themia kephoumamia, u kelhou nu u pie re mesituo zo shierei, süko bu a ki vorliecie, a kerüli pie u tsütuo kecü, kezhüyakecü Kepenuopfüu sü no zo. Thie rei, ndu rei, no rüdi rüliyakemo Kepenuopfü. N nuonuoko bu n kinu kerüli ngulie di, n kinu rülilie nu kecü, no kezhüyakecü Kepenuopfü we. Tsiedo puotei hau nu, huomia u pie re di, kerüsuo tei hau nu, huomia u pie kere sikecü huo se di, n pfhü vor me, no süko ha rei rüguoliecie. U kele kemedoko zo shierei, no rüguolie, no mhasi pie u tsüshü di, u bu nu n ki rüliliekevi, no kekhruo se di nuonuoko tsücie. Niepuu siro, no n kekhrie zha thor, n nuou zorei khrie mo zo di, n nuou pie hieko tsükeshü tuoi, pie hieko ya chükeshü tuoi di, hieko pete bu rei n ze di zayie telhe kechachie di di u nei tuotuo kecü, no n medote. N nuonuoko bu n kevi süu pie u ya chü di, u kelhou nu n thezie, n rüsuo rüsuo di u tei pevokecü, no n medote. Süla n nuou Jisu Khrista zorei khrie mo zo di khapie hieko tsükeshü tuoi di, Niepuu thie puotei hau nu hieko keze di kerüsuo nu n rüsuo di hieko puotei pevoya we. Niepuu no hieko rüsuo hauha lielie di no zayie chüliecie. Thie hieko khunhie puo telhe kechachie mhodzü nu vor di, puotei pete nu n rüsuo di, n tshe di, puotei vo pevoketuo hieko sikecü khrü puo zo we. Thie hieko bu mhatsa hakoha silie di, tsienu chüliekevi no japie hieko tsüshüyakezha tuoi di, nuonuoko u kemengu kekreikecü se di, n rüsuo n thezie di, tsiedo thechü hau nu hieko keze kepekro keba hako mho gei no ja shükelie chücie. Niepuu siro, hieko kitho tsatie, kibu kekreikecü nunu, hie siezemiako, n kerüsuo nu, n pfhe n dieko rünyü di u tei pevo ba we. No n nuonuo hakoha rei rüguoliecie. Uko bu n kekhrie, n keviu silie di, u nhicu nunu n zo pie u zo chü, siro n kinu mha silie di, n khriepfü, themia khriepfü di, u bu u kelhou lhoumenuo sherlieketuo, no kekhruo se di, hie siezemiako, kitho tsatie kibu kekreikecü nunu, n kerüsuo nu kepekro keba peteko tsüshücie. Kepethamiako rei, u tei u za se di, u nei sie di, n zapu chükezhü hakoha pete mho gei, no japie u tsüshükelie chücie. Hieko n zapu chükecü, n lie chükecü, hieko pete rei hieko mese nyi, hieko zha nyi phre we, thie n nuonuo hakoha, süha si di, u nei di n zapu chükezhü hako mho gei, no ja shükelie chücie. Hie khriesarümia, camp chükeba, Peri nuothu nu, camp chükeba hieko hakoha rei se di, n pele shüya we. Niepuu, kerheiro kekra, zecu di uko bu, n phi nunu, n pfhe n die rünyü di, u kelhou nu, u dodzü kesakecü tei rei chü, u pepi kesakecü tei rei chü di, u kelhou nu, u dodzü kezhü tei puo nu ba we. Niepuu no japie u tsüshükelie chücie. Kepele nu u nei, n lietho nu, n zapu nu, u nei di nu, tuokeshü pete mho gei no ja shükelie chücie. Siro thie huomia, u kelhou nu u pepi kesa tuo di, u kha kesa lashü, keba süko ha zo shierei, no süko ha rei khruoshükelie chücie. Merei kekreikecü nunu, camp hau nu ha mha mezashükeba peteko zo shierei, no japie uko tsüshükelie chücie. Hieko thie keze di, thechü hanunu, keze di n kerüsuo nu, kepekro kevo nu, merei kekreikecü nunu, hieko khruohipie, hakoha mezapie, hieko bu tsiedo n kerüsuo nu kepekrolie keba hakoha la n pezie mu, puorhi kekreikecü nunu merei keshü pete no japie tsüshükelie chücie. Siro n zapu chüshütuo di, u kese, u dodzü se vor di, tsiedo chü sede shü thate huomia, cierei u mese vortuo. Niepuu no japie peteko rei tsüshü di, peteko bu rei n theja n ruopfü kekuo hauha se di, tsiedo puotei hau nu rei n kerüsuo zhapu hau nu zhapu chü menuo pie n za chü kemeyie shükelie chücie. N nuou, n kituou, kepethau kevi dzenyü n die se di kezashü di ru. No puo nounyü chükeshü, kehou la nu puo nounyü chükeshü, puo puo kese, puo dodzülie di, n ruopfü puo khruohikeshü tuoi di, puo puo keselie di tsiedo vor di hieko donu bawe. N die se di kezashü di ru. Hieko rünyülie, hieko chü zekelie geinu theja, hieko kelhou gei vor di ru. No puo khruoshü mu kerünyü nu ba di hieko ba nunu n kerüsuo nu zhapu chükeshü pete no japie tsüshükelie chücie. Therie nunu thela ketso medo kemhieu chüliecie. Jisu a rhakelie za nu chashüyawe. Amen. N la. U mese nu sier zapu chükeshü peteko pezie we, Niepuu bu japie peteko tsülie, zapuko geinu, theja bu uko peteko gei vorkelieu chülie. Tsie uko mha khapie Niepuu ketsü teiu nu balietuo. Tsiedo za chalie chüshüketuo deaconko. Deaconko bu sier mha kengulietuo mu, mha kengulieta liro, uko kehou kethupfü Enoli Sorovinuo bu sier di theja chashü mu kepesikecü tei sü selietuo. Kecha chülietuo. Teigei keba hieko Puo Jihova, n pezie we, no puotei kevi pie hieko tsü di, hieko bu tsiedo ler di n rüsuo keba hako la kethezie pie n tsüya. A Niepuu, thechü luki haki, dzüdi la, themia la, kiekisü, chüterhü chü di mia kekra kemezhie zhü. Derei no hieko khriekecü, hieko bu chü mhie di, a Niepuu, lhou keba, n rüsuo keba hako, n theja, n kekhrieko la hieko n thezieya we. A Niepuu, siro no hieko la morokesuo, puorhi kekreikecü nu no japie hieko tsüya. Hieko n ki chakeshü no kelapie hieko tsü, hieko chakemo nu rei no hieko tsopfhü shi di, chüpie hieko tsüyakezha hieko hako pete la kethezie pie n tsüya we. A Puo, tsiedo hieko n phi nu lerkelie, n theja no pie hieko ketsü, se vor di n phi nu kengushüte, no japie hako mho gei shüshü, chü kemesashü sidi hieko bu se n medo keviu nu n zayieu la mhachü pezashükelie chücie di Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu chaya we. Amen. Mhatsa kro puo pie kepesishütuo. Pede tsüphrü chükevor, kerheiro kenie Niepuu dzie nu rülite, Enoli Vikuo Kesiezie, cadi zha 20 nhie, mu Enoli Khiezi Sote, cadi zha 25 ndu. Ukehoue morokesuoko mezakeshü la kikrunie kehou thezieshü, pete bu vorketuo tei nu rei thenou suokezhü kikrunie la cha bacie di peteki chashüya we. Tsiedo Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, thenuko krotho nu thepie kepfüko ze di Naga Bazar Baptist kehou thenuko razhü chükezhüu nu Niepuu zapu chüte, puo thie session kenie nu Niepuu zapu chütuoya. Pete bu puo la cha bacie di pesishüyawe. Kepesi mu kecha chü vorkezhü kemhie Junior C ko Perinuothu nu razhü chüzhie, razhümia mia 122 kepekro ba, die kepuko mu puorhi kekreikecü nu kekhruohi kebako sa di uko mia 190 mese kepekro ba. Thie sa kepekrolie di sodu la kitiekinu vortatuo, kecha nu uko va rükra sa bacie di peteki chashüya. Nhicuko krotho Vacation Bible School, VBS baketuo, tsadi zha 28 Tuesday nhie sedetatuo, hanhie ba 9 ki nhicuko bu kehouki nu vorlie morokesuo pesishüya, teisozha kekreiko ro ba 9 di puotie tuo. Pete bu kecha nu VBS la cha ba nu krotho kitsa nu peteki chashüyawe. Voketa teiko nu rei kehouki kesa chüketuo la kecha chü vorzhie, mhatho kezha puo mu themia kevi kekuo geinu chülieketuo mhatho mo, süla kecha se morokesuo, hudo we nunyü kepukelie pemvü di zha zhü mesa zha 2, kecha kehou nu kehouki kesa hudo nu keba tsüphrüko la petu di kecha tei batuoya. Hudo nu tsüphrü pete kieshü, u tsüphrü pete bu rei vor, kehouki chütuo kezhüu la mu hudo nu tsüphrüko la, Niepuu ki kekhruo chacie di pete kieshüyawe, puotei ba pengou. Vorkezhü Niepuu zha du NBCC khriesarü zha, Dr. Rukuvilie Sachü, Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo, kerüsuo nu pete kieshüya mu khriesarüko pete kie pekreishüyawe, nieko pezie. Chalie chükeshü siro mha morokesuo, süko pie kepesikeshü peteko pezie. Uko Niepuu die kerünyü teiu nu kerliete, derei uko die kepu bu shierei puotei seta kejü mhodzü, uko khikha rüli zu, khriesarüko ki tsali puo rünyülietuo. Eno Vibituo michieu bu kese kebako uko bu shierei puotei selietuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, kenei se di kepelemiako pete kelushüya we. Kikha rei lizü khriesarüko, tsali nu, keli pevi seshü di, uko bu, uko neikelie la, uko rei pezie. Tsiedo uko kerüsuo kehou nu keze di, The Desire of All Nations. Seyie pete mengu sikecü geinu kerüchüshünyü ba. Uko Ketholeshü Keweu phrükeshü Hagai thuthe 2 khuso 7. Hanunu tsayieu se par di kerüchü nyüzhie. Ketholeshü Kesau nu phrükeshü Thesaloniako leshü nu, Ukepenuopfü zayie chü vorketuo, u bu kimhie ba morosuo sikecü, kecha nu petewa hie nukecü hako se di uko chathashü, uko keze di hako, nunu hako se di kerüchü vonyü. Leshü, uko Ketholeshü Keweu nu mehoshü ro, Hagai mu Zakaria unie keze di puotei puo nu siezedie pukecü uko ngulie. Ketholeshüdau nu meho vo ro, leshüda thela seko, Hagai, Zakaria mu Malaki hako. Hako Jisu Khrista vorketuo dze thupie kezhü meyie sekecü kropuo ngulietuo. Zakaria se Isaia siu nu Jisu dze thupie kezhü metsümecie kecü sü pu di ngulieya. Cayieu, Tenyidie nu kinyi vortuo kecü. Mu a seyie pete sü kenie shütuo, sitse seyie peteko kinyi vortuo. Kekra die nu, I will shake all the nations, and all the nations' desire will come, sidi pu ba, mengu vortuo kecü hau pu ba. Kekra die nu kropuo, precious things, mha meyie se zo kropuo, sidi pu, kropuo nu treasure, kinyi hau pu ba. Derei uko, tsiedo, Jisu Khrista vorketuo dze pu bakecü hau geinu kerüchünyü. Uko sükeniekeshü hau dze rei mehoshü ro, Ukepenuopfü mhapuo chüshütuo ro, mha kesuo puo ba mu kevi puo ba di, Ukepenuopfü kedatuo ro, mha sükeniekeshü puo vor di kedayakecü, uko Ketholeshü Keweu nu meho voshü ro, Ukepenuopfü hau rhei puo nunu mhachüyakecü uko sü ngulietuo. Tuokepra thuthe 19 khuso 16 nu mehoshü ro, Ukepenuopfü kimhie di mha sükenie shüshikecü uko sü ngulietuo. Sünu voketa mhodzü Hagai thuthe 2 khuso 5 nu mehoshü ro, sükeniekecü hau puo significant cayieu uko sü silietuo. Sükeniekeshü geinu Ukepenuopfü mha kevi puo se parshüyakecü sü ngulie. Tuokepra thuthe 19 khuso 16 nunu, za se du, tei se, tei mela, mu kimhu süsüi kecü puo kijüthu zepfü bata. Uko hanu ngukelie, Mosae Israelmia zelie di Ijipt die geinu parkecü ki Mount Sinai, kijüthu Sinai nu vo di, thezo 10ko ngulie, mu sü se parkecü ki, Ukepenuopfü die se di Israelmia rüchükecü, tei mela seta si, tei mhu sü vorta. Mu Ukepenuopfü pfheu mhasü kenie seta si, sidi themia pete pe michietakecü sü ngulie. Jisu Khrista penuo vortuokecü dielie sikelie ki, Herod rei michietakecü, uko Mathi thuthe 2 khuso 3 nu sü ngulie. Siro süki kediu Herod hau sishü di puo nou kehoukeruo chüta. Mu Jerusalem nu keba pete rei puo ze u nou kemezhie ta. Jisu penuo vorketuo sü sikelie ki Herod michietakecü, puo nou kehou keruo chütakecü sü ngulie. Herod rübei zo monyü Jerusalem nu keba pete rei michie pe zotakecü sü pushü. Ukepenuopfü puo vortuo kecü ki themia sü kenyietakecü sü ngulie. Ibriko thuthe 12 khuso 27 nu mehoshü ro, puo mha sü kenyie shü di mha kevi puo, kepu sie pulie, mha kevi puo se parya mu mha kesuou pejüwayakecü sü ngulie. Jisu senhie uko puo dze hau si pevi se ba. Khinhieluo keba 12 ki teizi bui vorta, mu keba se ketso si bata si. Mu rüsuokiu nu parta pfheu cerha kenie chüwa. Kerei kisü vorta, mu kecieko rokota sidi pu. Kecieko rokotakecü hau kidi pu gakecü, uko leshü ro, kerei kisü la me, uko kerei kisü vor di kecie huo sükhowakecü, sikecü rei nguya. Derei süki sükuokecü, Jisu seu themia la nu mha kevi puo vortakecü sü pekiekeshü ngulie. Ketholeshüu nu Hagai leshüu mehoshü ro, uko rüsuoki puo chü morokesuo nunu hau se di kepushü. Uko kehou kethupfü shie di, uko kehouki kesa puo chütuo di kepushü, a sü si ba mo. Uko kehouki kesa chüketuo sü keleu nu putuo zhie mo thie ro, rüsuoki puo, rüsuoki kesa puo dze putuo. Derei sü kiu mota di thenu rüsuokiu sü geinu kerüchü nyü ba. Hagai leshü mehoshü ro, puo ki, rüsuoki hau, ki puo chüpie, Ukepenuopfü bu baketuo sü rhei puo nunu pushü. Ketholeshü keweu nu mehoshü ro, Ukepenuopfü vor balieketuoe rüsuokiu nu zo. Derei uko cie Ketholeshü kesau nu lhoukeba, thie Ukepenuopfü ler balieketuo we thenu gei, mu tsiedo thenu sü dze kerüchü nyü ba. Hagai puo rhie chü di, ki kesa puo, rüsuoki puo, chü pedze kezhüu, chülie di se di, Ukepenuopfü rüsuo mo shisuote le kecü, themiako nu chü di, kiu chü morokesuo nunu sü se di keza. Derei ki sü rübei zo monyü, thenu rei, ruopfü nu rei, chü kesa mo shisuota kecü, puo nunu sü rei se par di kezashü. Thie Israelmia dze mehoshü liro, teicie 6000 mese voketa ki, Ukepenuopfü Adam mu Eve unie chüshü. Adam mu Eve unie chüshü, sidi unie Ukepenuopfü die ze chülie moketa la, siezha ngulie. Teicie 500 mese voketa ki Noa lhou. Noa teiki themiako suothorta, süla Ukepenuopfü dzüdi puo chüpie, kijü pete pekawa. Teicie 400 mese voketa ki Abraham mu Sara unie lhou la. Unie geinu Ishmael mu Isak unie ngulie. Ishmael dze uko tsiedo kerüchü lhote. Derei Isak geinu Jakob mu Esau unie ngu lalie. Mu Jakob geinu Josef ngulie. Mu uko Jakob dzeu mehoshü ro, Jakob teiki pekrie puo vor di uko chü di Ijiptmia so chü. Ijiptmia so chütuo di Ijiptmia die chüta. Mu teicie 400 mese voketa ki Mosa bu lhou sier di Israelmia krüta chü di Ijiptmia die geinu uko süphrashükecü uko ngulie. Israelmia mehoshü ro, uko Ukepenuopfü khriepfü, derei Ukepenuopfü die ze chülie mokecü sü ngu. Israelmiako Ijiptmia die chü ba di uko süphrashü mu metha uko zievo puo bu uko krüta chünu di chata. Zievo khashü, derei uko sü uko nu tsilie mo di, capimia kro puo bu uko capi chücie idi, capimia kro puo cha la. Capi uko Samson uko nguya, uko dze siya. Capimia rei uko nu uko rhielie mota di uko kedi cha. Mu sidi Ukepenuopfü kedipuo khashü, Saul kedapie kedi chüshü. Saul Ukepenuopfü khrie pfülie moketa la, David kedapie kedi chü lashü. Mu David kedapie kedi chüshü, mu süsie Solomon kedapie kedi chü lashü. Solomon Ukepenuopfü khrie pfü, derei Ukepenuopfü die ze chütsishülie mota. Puo pelepfü, puo kimiako die ze di, chazou kepenuopfüko nei chüketauko sü dze silie. Mu Solomon süsie Israelmia kediu kro kenie chütakecü, Northern Kingdom mu Southern Kingdom, hau chütakecü uko sü ngulie. Kedi kekreikecü chü vor di, Hosia mu Zedekia unie kedi chükecü teiki, Nebuchadnezzar ler di Jerusalem pekawa. Jerusalem pekawa di Judamiako tepie Babilon nu votakecü uko sü ngulie. Uko te ze rüna kesa puo nu vote, derei Ukepenuopfü uko khawa mo. Sidi Ezekiel mu Daniel unie ketsepie, unie bu Ukepenuopfü sü chü di Judamiako rüchü. Puotei huo sie Xerxes kedi chü la parlie mu, Judamia bu la vo Jerusalem nu lhoulalie morosuolie idi, Zerubbabel bu governor chü, Joshua bu zievokezhau chü di, uko mia 50,000 mese Jerusalem nu la vor. Vorlie mu rüsuoki puo chülie morosuo idi chü sede. Derei uko Ezra nu mehoshü ro, u zanuoko mu uko donu keperlikecü la rüsuokiu chülie mo batakecü sü ngulie. Süla Ukepenuopfü Haggai mu Zakaria unie ketse lashü, sidi rüsuokiu la nunyü se kezashü. Nunyü hako kezakecü teiki, Jisu Khrista vorketuo dze rei se di kepushü. Kiüdi Jisu Khrista vorketuo dze rüsuokiu chükeba ki keputa gakecü, uko meho pesüshü ro, Ukepenuopfü teicie 400 kemekretaketuo tei vorkezhü la nunyü sü keza batakecü sü ngulie. Zerubbabel sie Nehemia governor chü, mu süteiki Malaki Ukepenuopfü die se di zapu chü. Malaki sie teicie 400 Ukepenuopfü kemekreta. Siba di John mia baptaiz ketse lashü. Puo bu mia puo vorzhie mu a sü phikurhü rei pelelie sü mokecü sü pu, mu sü kelakelie se vortuo, Ruopfü chü kesashütuokecü puo sü se di zapu chü. Uko Israelmia dzeko meho vor ro hakemhie di Israelmia lhou vor. Thie Haggai mu Zakaria unie puotei puo nu Ukepenuopfü die se di keza. Haggai Ukepenuopfü die se kezakecü ki, Ukepenuopfü puo neiko mo se di keza. Ukepenuopfü nupfüu se di kezashü. Mu thekhrü kenie sie Zakaria, Ukepenuopfü die zelie ro, hamhiekecü theja vortuokecü se di kezakeshü uko ngulie. Haggai leshüu nu mehoshü liro, zhiemho die pukecü uko ngulietuo. Thuthe 1 khuso 1, thuthe 2 khuso 1, thuthe 2 khuso 10, thuthe 2 khuso 20 nu, zhiemho die Ukepenuopfü se di Haggai rüchükeshü uko sü ngulie. Teicie 538 Jisu Khrista vor zü mhodzü, Cyrus sier di Persiamia kedi chülie. Mu süteiki Israelmia Babilonmia die chü ba. Uko bu vor di Jerusalem nu lhouliekevi chüshü. Ezra 3:2 nu mehoshü ro, Zerubbabel bu nu governor chü, Joshua bu zievokezhau chü di, mia 50,000 mese uko vor. Teicie 1444, hateiki uko mehoshü ro, Mosae Ukepenuopfü puo pethashü di puo bu rüsuoki puo chü. rüsuoki sü temo vor di, Zerubabel mu Joshua unie teiki rüsuokiu chü sede. Derei rüsuokiu nhü kepukeshü kemhie di, chü khrielie mo keba la, Hagai mu Zakaria unie bu vor. Uko rüsuokiu kimhie di vor ga kecü mehoshü ro, Mosae Israelmia ze di Ijiptmia die geinu par, mu parlie mu metha uko rüsuoki puo chü, rüsuoki sü Ukepenuopfü thuo hamhie di chülie kecü pushü, mu sü se tabernacle shiya. Mu tabernacle puo chülie di uko sünu Ukepenuopfü rüsuo vor, mu Ukepenuopfü sünu bakecü ngu. Tabernacle sü se vor di, kediu David, teicie 966, mu 500 do ki, Jisu vorkecü mhodzü, südo ki, rüsuoki puo chüpie Ukepenuopfü rüsuo morosuokecü nunyü puo gei vorlie. Derei uko kediu David mehoshü ro, puo dzie nu thezie ba thortakecü la, Ukepenuopfü puo bu chü mota. Solomon sier di David mengu keba rhükeba sü chüshü. Jeremia leshüu thuthe 32, khuso 28 nu 44 ki mehoshü ro, Nebuchadnezzar ler di Jerusalem pekakecü ki, rüsuoki hau pekawatakecü sü ngulie. Uko tsie teiki Russiako mu Ukraineko terhü chü keba, uko pete si ba ngu ba. Russiamia kide puo Ukrainemia pekashüzhie shi, kiko kide puo chü pesuoshüzhie shi, uko tsie teiki kelhouko sü ngu ba. Phichümiako Nagamia ta, India, Japanmia ta, Nagamia ta hako mehoshü ro, rünau kide puo peka pesuowate shi, mu uko vor di rüna sedekecü, kimhie di sede sikecü, uko sü merhei sü ngulie vi. Israelmia, morei Judamia pa di Babilonmia die chü ba di lerkecü ki Jerusalem kimhie ba si, uko tsie süko rheiko geinu lelie vi. Ler mu uko rei, Ukepenuopfü uko khruoshü, rüsuoki puo chülie di, puo rüsuo morosuoliekecü nunyü sü se di sede. Derei nhü pukeshü kemhie di, siezanuoko la, mu uko donu kedie kriekecü la chülie mo vortakecü ngulie. Teicie 16 rüsuokiu chü batakecü sü ngulie. Ukepenuopfü thie themiako, uthuo u kiko, uthuo u la u rhie chü di mhachü. Derei Ukepenuopfü la kedie krie batakecü, mia u petsukecüko le di Ukepenuopfü la mhachü mo baketa, hako ngushü di puo nei mota. Sidi Hagai ketseshü, mu Hagai ketseshü di, Ukepenuopfü puo nei mo keba dieko se kezashü. Themiako Ukepenuopfü die sü lielie, rünuolie, Zerubabel mu Joshua unie themiako ta zhü di rünuolie, sidi rüsuokiu teicie 4 donu chüliekecü sü ngulie. Hagai mu Zakaria unie, rüsuokiu la unie nunyü di zapu chü zo. Rüsuokiu ruo bataketa sü ngushü di unie nunyüta zo. Derei sü ki rei, thenunuou chü kesa lalie morosuokecü, sü nunyü rei se di kezashükecü ngulie. Kekreilamonyü thenu gei Ukepenuopfü bayakecü sü ngulie. Hagai leshüu nu uko bahurei thuthe 2 khuso 7 mehoshü ro, seyie pete mengu. Uko seyie pete kinyiu sidi thupie keba, kinyi hau supuo, kedipuo pu ba ga liro, Ukepenuopfü Jisu Khrista pu bakecü. Mu Ukepenuopfü Jisu Khrista vorta ro, thenu gei lerta ro, seyie pete u neitatuo, seyie pete mengu chütsiwatatuo kecü sü ngulie. Thuthe 2 khuso 7 nu, kelakelie puo vortuokecü, thupie ba di ngulie. Khuso 9 nu, nune, greater peace, nune kezha vortatuo kecü. Khuso 19 nu mehoshü ro, thenu luotatuo kecü, sü ngulie. Mu khuso 23 nu mehoshü ro, seyie pete theja ngutatuo kecü, sü ngulie. Thie Hagai leshüu mu Zakaria leshüu mehoshü ro, rüsuoki hau thie n melou pu ba, a melou pu ba. Hagai thuthe 1 khuso 5 nu mehoshü ro, thie no Ukepenuopfü la nunu kirapuo ba ga kecü, Ukepenuopfü n ketso ba. Süla tsie krodiko Jihovae puya, no chükezhüko le menuoshücie. No chükezhüko le menuoshücie. Ukepenuopfü Hagai geinu sü ketsoshü. No kedipuo chü ba ga, no chükezhü chü ba mo mo si, le menuoshücie kecü. Hagai thuthe 1 khuso 7 nu mehoshü ro, uko la mha kevi pete chüya, kecükekrie pete kevitho pfhü tsüya, kezie kemenei pete kevitho pfhü seya. Thie u ki u kru chü pevi selie di ba. U chü u mo khrie kephou khrie di, mhanya nei nei se vor di, u khruohikecüko chü ba. Ukepenuopfü no mu a ketso ba. No chükezhüu le menuoshücie, chükezhüu chü ba mo mo si. Khuso 7 nu krodiko Jihovae puya, no mhachükezhüko le menuoshücie. N priorities kirapuo ba si, n bu sü le menuoshünu kecü. Va kenie no kedipuo chüya si, le menuoshücie kecü, sü ketso. Timothy Keller, tsiedo ki leshü puo phrü di a nei keba leshüda puo. Timothy Keller, Counterfeit Gods, sikecü leshü puo. Uko, khriesarüko, leshü hau phrüshü rei vi. Counterfeit Gods, hanu puo Manhattan nu Presbyterian kehouki puo nu pastor chüya. Puo pukecü, tsie modern idolatry, uko thiedzü keciemerhiko rüsuokecü se idolatry siya. Tsie teiki idolatry hau liro, siki rüka, kecükekrie, u nou menguko süko se modern idolatry idi pu. Mu hako kimhie di u gei vortaya si, kimhie di penyü di sikecü Timothy Keller, Tim Keller sidi leshü puo thushü mu khriesarüko leshü hau phrüshü rei vikecü recommend chüshüya. Leshü hau geinu ngukelie, thie u kelhou nu, kikecü puo seler di Ukepenuopfü puo chü ba di sikecü, siki rüka rei lievi, kecükekrie puo lievi, u nou mengu piekecü hako rüsuo bate mo kisi. Thie Ukepenuopfü la no n nou nu rüsuokiu chülie mo mo ga, uko ketsoshü khe. Zakaria leshüu nu we kimhie di lhoushü morosuo sikecü mhaca se kerüchüshü nyü ba. Mu mhaca se süko geinu we Ukepenuopfü bu u nou lhoulie vikecü sü ngulie. Ca kerieu repentance. Repentance, thenou rüdilie morosuokecü, sidi mo thenou rünuolie morosuokecü, sidi si. Zakaria thuthe 1 khuso 1 nunu 6 ki mehoshü ro, puo ziemho geinu pukeshü hau ngulie. Uko Luk thuthe 15 khuso 20 nu rei mehoshü ro, dzüketanuo dze ngulieya. Dzüketanuo thenou rüdilie di vorkecü ki, puo pfuo kimhie di tacü, puo thelie di puo mebo di puo zelie sikecü, uko süko dze putuo di ngulieya. Thenou rüdikecü hau, u tie geinu a rüditekecü, sü pukebau mo. Derei we rüdi kethotakecü, u kelhou geinu rüdi pie pekiekeshüu, morei rüdikeshüu sü pu ba. Johan Dieliekeviu thuthe 3, khuso 3 nu mehoshü ro, Jisu mu Nikodima unie kerüchükecü dze sü ngulie. Nikodimae Farisimia puo, puo theva tie nu vor di Jisu ki, Kepethau, kimhie di Ukepenuopfü kedi welietuo ga, morei teigei lelietuo ga kecü ketsoshü. Süki Jisue puo ki, penuo kesalie morosuo idi pu. Mu penuo kesakecü hau, Nikodimae puo kebuta. A bu cie nu a zuo va nu le di penuo latuo me kecü ketso. Jisue sü pu ba mo. No Jisu Khrista liepie n vie chükelie ki, n kelhou nu kimhieta ga, thiedzü chüketuoko khawa di, tsie lhou kesatakecü, sü se penuo kesa, sidi pu ba, mu süe repentance-u. No thie n nou khrütha ro, rünuoshücie, rüdishücie. No penuo kesaliete mo mo ga, n thuo n ketsoshü khe, a thuo a ketsoshü khe. Uko nhü kerüchüshü, Ukepenuopfü mhapuo chü petuoshütuo ro, sü kenieshüya sidi pushü. Thie Ukepenuopfü n sü kenieshü mo mo ga. A lesson hau kese keba ki, sü keniekecü hau leshü. Sidi a teicie 2004 cie, Jisu Khrista liepie a vie chükecü ki, Ukepenuopfü a sü keniekeshü a rükra ba. Kra vorta, u nou u nei di kra vortakecü, sü u sü keniekeshü. Puotei pete nu Ukepenuopfü die ze tsitso, lhou mesa tsitso bate süla pu ba mo. Teisonhie, puotei pete nu kephouma chü ba zo. Derei Ukepenuopfü u sü keniekeshü sü rükra kesa la di, rünuo lalie, Ukepenuopfü pfhü lalie keba sü pu ba. Thie Ukepenuopfü n sü kenieshü mo mo ga, no rünuolie, Ukepenuopfü bu n nou ler di rünuolie mo mo ga, no n ketsoshü khe. Ukepenuopfü n sü kenieshü, no rünuolieta ro, thie Ukepenuopfü n rüguotatuokecü. Zakaria thuthe 1 khuso 13 mu 17 nu, divine care. Ukepenuopfü kemesa kerüguo lertatuokecü sü ngulie. Jisu Khrista kijü hanu tsurketa sie, uko divine care sü nguliete. Jisu Khrista n nou lerlieketa sie, no kemesa kerüguo sü nguliete. Jisu Khrista bu derei n nou lerketuo la, no n nou rüsuokiu chülieta mo mo ga. Uko ketsoshü khe. Ca thelau, Jisu Khrista n nou lerta, no rünuolieta ro, no lhoukecüu mesa di lhoutatuo. Holy living. Zakaria thuthe 7 khuso 1 nunu 7 ki mehoshü ro, mesa di lhoutatuokecü sü pu. Mu mesa di lhoulieketuo chathau ro kedipuo ga, ketholeshü zo. Uko Timothi kenieu thuthe 3 khuso 16 mu 17 ki mehoshü ro, ketholeshü we u pethaketuo la, u chathaketuo la sidi pu. Ketho die pete Ukepenuopfü kinu rhaphra par zo, mu sü mia kepetha la, uko kepetha la sidi pu. Mia tahi tarhoketuo la, mia chü kemezhüketuo la, tsiu mia kechüpie kethotsa chülieketuo la. Uko bu lhou menuo lhou puotuoshüketuo la ketholeshü khashü. Zakaria we mhaca se hako se di uko tarhoshü. Thie uko hako chülieta ro, uko gei kenei vortatuo, theja vortatuo. Ukepenuopfü ler u gei bata ro, uko geinu, uko rünau, uko seyieu theja ngutuo. Ukepenuopfü thie Hagai mu Zakaria geinu rüsuokiu chülie mo shisuote kecü uko tarhoshü. N priorities, a priorities. A nounyü kezhatho, n nounyü kezhatho, kirapuo ba ga? N thuo n kelhou lhou n neilie di Ukepenuopfü la khunhie puo nu chüshütuo kecü le ba mo kisi. Uko menuotalie vi. Thie n nounyü kezhatho kirapuo ba ga? Ukepenuopfü sü se di n rüchüya. Ukepenuopfü rüsuokiu chülieta ro, seyieu pete theja ngutatuo. Niepuu bu japie uko pete tsüshü di, uko bu Ukepenuopfü la rüsuoki kesa puo chülie, Ukepenuopfü bu ler uko gei balie, mu u kelhou geinu Ukepenuopfü thapie mia pie kieshü mu seyieu bu theja ngulie thienyü. Niepuu bu japie pete tsüshü. Seyie puo kelhou nu, mialiu kelhou nu, u sü kenie shüyakezha Kepenuopfü die, süko la uko kepethau pezie we. Uko tsie tsali nu Kepenuopfü rüsuo lalietuo, tsali khu 302-u tsali thekhau chütuo. Tsali hau chüwa di pete keze mechü kecha chütuo. Tsali krütanie bu sie puotei se lalietuo. Thekha tsali khu 302. Ngulieta ro pete keze sie thalie di kelielietuo. Ba phelalie vi. Uko kerüsuo kehou sedekecü mhodzü, sier tsali nu, uko sütapie tsali chükeshü tsali kro, u nuonuoko pezie. Sier hau nu hagei tha di zapu puorhi kekreikecü chükeshü peteko pezie. Siro ler u ba nu ba di, we rei Khrista kepelemia puo wekecü zapu chü di, huoniehuo chü kethepfu mu puo die nu kepekrokelie peteko pezie we. Kepenuopfü bu japie peteko tsüshükelieu chülie. Uko thela nu pete keze di, mechü kecha chü di kehou thela chütuo. Mechü kecha nu, rükrashükenyü, nhü uko kethupfü pie kepesikeshü kemhie di, u nuonuoko Junior C ko perei nu thu, razhü chü, phirzie, thie thela chütuo. Uko nei se bakecü le uko ngu rei shü, Kepenuopfü pezie, Kepenuopfü bu uko khruohishü, razhü nu sikelie, Jisu Khrista sikelie, süu bu uko kelhou nu, uko chatha chü si tuoliekevi, uko cie kelikelie kemhie di, mia bu uko kelhou geinu Jisu siliekevi, nguliekevi chülieketuo, Khrista zapu kevimia chüshülieketuo la, u nuonuoko la nu kecha chüshü. Süsie uko, nhicuko, u nuonuo kemedzüko, VBS batuo di pie kepesishü, uko süu la kecha chü vorzhie. VBS nu u nuonuo kemedzüko vor di kepekroketuo, peteko la nu kecha chüshü, uko pethashüketuo, kepethako pete la nu kecha chüshü, u nuonuo bu, u nhicu, mene nunu, Kepenuopfü si di lhoushükelieu mha kemeyiethou, ruopfü kelhou nu memiakelie mha kemeyiethou we, süla nu, uko nuonuoko la nu kecha chütuo uko. Siro tsiedo uko kepethau ki sikelie kemhie di, u kelhou nu chükezhüthou kedipuo ga, uko mia puopuo kecü, u ketsoshü di uko chükezhüthou chülie mo mo ga, Kepenuopfü bu uko mia puopuo kecü khruoshü di, uko bu, uko kelhou nu morokesuo si di chülieketuo, we u khakesa pie Kepenuopfü tsü di kecha chütuo. U nounyü kekreikecü se keler, tsiedo Niepuu die nu u rüchükeshü peteko la nu, kethezie khapie Ukepenuopfü tsü mu, pete keze di mechü kecha chülie di puo thela chütuo we. Kerükrietho, kemesatho, hieko chü mu rheikeshü, hieko seketuo Puo. N kekhrie ngukemezhie u ngo zokecüko la nu hieko kethezie khapie n tsüya we. Noe puotei pete nu hieko zeketuo, n thuo hieko chükeshü, hieko se sierkeshü, a Niepuu no hieko bu n themia chütuo di hieko kiekelieu, no n thuo n nuou Jisu Khrista geinu hieko kelapie n themia chülieketau, Niepuu hieko bu n thezie di lhouliekevi, n khrüprei nu lhouliekevi, n die ze nu lhouliekevi, no tsiedo rei n die nu hieko rüchü lakeshü kemhie di, hieko mia puopuo kecü khro kesa lashücie. A Niepuu hieko puotei hau nu, hie nuonuoko, Junior C ko, perei nu thunu keze razhü chü di, n kekhrieko kepu mu, u khapie, n kerüsuo nu shü vorzhükecü peteko la nu, kethezie pie n tsüya we. Niepuu hieko themia kitsa tso mokecü, hie thuo hie kevi kekuo nu mhapuo chüliekevi ba mo we. Hie thuo hie nuonuo hako ha khruohipie, n kekhrie nu shüliekevi, n kepele nu shüliekevi hie gei tuo mo we. Niepuu sirei no n thuo chüshüyakezhau, khruoshüyakezhau, uko razhü tei hau nu, uko pethashü vorkecü peteko la nu kethezie pie n tsüya we. N ketho kerhei di pie uko petsokeshü peteko la nu kethezie pie n tsüya we. Uko bu sikelieko se lhouliekevi, n zapu kevimia chü sierliekevi, no japie thie razhü nu kepekro keba peteko tsücie. Uko bu themia kesa puo chü di la vorliekevi, no n thuo uko khruoshücie. A Niepuu siro, hie nuonuo kemedzüko VBS batuo di, uko dojü keba peteko nu, no n thuo uko khruoshü, uko bu vor hau nu kepekroliekevi, puoteiko chü kemeneshü, no uko khruohishü. Niepuu siro uko bu kepekrokecü tei hau nu, no uko pethashüketuo peteko rei khruohishü. Uko kepethako geinu Niepuu, uko bu n kekhrieko siliekevi, leliekevi, u nhicu medzü nu Niepuu uko bu n si di lhou sierliekevi, no japie uko mia puopuo kecü tsücie. No tsiedo n die nu hieko rüchükeshü kemhie di Niepuu, hieko bu hieko nu khapie n rüsuoki chülieketuo, hieko melou khrüpie n tsülieketuo, noe n rüsuokiu n kepelemiako nunu batuo di, no menguyakezhau hieko bu sü chülieketuo hieko khruohishü. No n ketho kerhei die nunu hieko rüchükeshüko, n seyie, no n thuo kedakelie seyieu geinu hieko chathakeshüko, Niepuu süko sü bu hieko kelhou nu hieko chathaliecie. Hieko bu n kepele nu tuoshüliekevi, tuo kehie sashüliekevi, no hieko mia puopuo kecü khruohishücie. Hieko tsiedo n kerüsuo mhatho chükelie peteko la nu kethezie khapie n tsüya. Zapu peteko gei no zapu zayie chülie mu, n pfhükeler pete bu n kinu theja kesa se di tuo pakelie chüliecie di, kethezie se di hieko rhakelie, Niepuu Jisu za nu a puo n ki chaya we. Amen.